Siwa Ganu. Ratu Patih Siwa Ganu. Oh, becik percaya. Wah, keris tengicil puji. Dalem, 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 risa parigijil Tuhan. Aduh, tolong titiang, kuasa pemedal, mriki pasti. Omo. Yan non mangkana enak pada adat sedan risa parigijil Tuhan. Oh, bek nénten wénten nyaman pada, Palungguh Gusti Patih. Ya. Yan ruruk marwan ring catus paca. Ya, ring papat. Ya, deh. Catur kangani. Oh, pinawa isirin wan. Ora wonten ing jalani carake. Inggih. Ya, ayo apa, kaya apa duwé? Waluya kadi Sang Kesari ring tengahing wana. Kesari, Kesari singa. Rajan, rajan. Nah. Inggih. Aji. Iya. Waduh, mangkana enak pada datang iki. Terus. Sunduri lapak, ya, Tuan. Nggih, titiang nggih, titiang nggih. Wah. Iya, iya. Oh, ayo, ayo, ayo. Ulang dong, ulang dong. Ayo, durane pariane. Iya, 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 iya. Titiang pada bakti. Terus, ngarga punika Gusti. Ratu. Ya, ya, Ratu. Dadi tamiu kita warata kaya mati bedek tangkil sira duaja. Inggih wantah patut. Apa nimitania? Yo, Ning. Nadak titiang nangkil, Adi Palungguh Gusti Patih, riantukan jagat puniki, kaberbehan puniki nénten uning antuk titiang napi sané makawinan. Becik jagat duwé riki, Tu. Becik. Mangkana. Nggih, saya. Uli wusang rengu yatu saturan cara kumakeruas. Yatu weyus. Ingat sira Rakryan Patih Siruban. Ingat Gusti Patih. Mabener kayun wir saturata caraka. Inggih. Apan pawit sira walu natén tirah narenatanan. Oh, éling dané ring walu natén tirah. Wah, ngelaraken nenistian ngeluh kaneranjana, mati-mati wong tan madosa. Pakawinan dané Gusti Patih éling riantukan tirah natén tirah ngelarang. Ngeliakan. Lah, kerupuk. Gering tan pegat. Tan pegat-pegat niki. Putus-putus puniki becik. Wapanana bakon sira. Empu. Bratak ngarenatanan wadika. Inggih. Pinaka guru sira tuanta. Ramakane prasida amara jaya sira walunata. Nah, punika Ida Hyang Nawi Palungguh Gusti Patih. Prasida punika ngaonang ipun I Walunata. Bener. Patut. Nimitane tan kasuwen ceraga. Inggih. Enak tumujuk pada wetane. Tirah, tiraja, apan ruk ikanang jagat lemah. Nah. Awit saking pangristan sira walunata. Patut becik niki ring jagat lemah tulis witipun ulianipun I Walunata Tirah. Andong ning mangkana napada siaga-siaga konyane. Yang wantah ngiring lurus pamargi. Apane ulun dosing kesatria, tan pilih-pilih dewasa. Lumaku marwata ning tirah. Ah, mula nak mula pradnyan. Yén mula anak ba sakti, ba wikan. Ah, sing ja ngalih dewasa, ngalih wéh, magenep. Kamu. Kamu. Angin apa kira niki? Inggih, iya, wantah patut kadiya Palungguh Gusti Patih, sapasira malih sané ngawinang jagat kadi becik puniki janten Palungguh Gusti Patih sané Gusti Patih asiki tabang bintang. Nggih. Janten Palungguh Gusti mangkin ngawinang jagat sapasira malih. Ya. Inggih. Inggih. Wih. Wih, dados pecah. Wan pewarnane sampun prapta wanu marwonten ing kisik jagat Dewa. Wih, sing amul-amul meneket ini jagat Dewa. Jaga. Inggih, inggih. Lén caya gumi dini dini lah. Patut. Mara kadidi lén ngreres-reres payu. Wantah patut. Mulane mula gumi benih iya. Lén gumi pengleak ni jak serem. Jejak. Riak banjar riak. Hei, hei. Hei, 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 hei. Ya kerauhan. Doni joh, joh, kau ni dini, kau ni. Pasti kada ketak, anu. Nah, nah. Rebut, rebut, rebut. Nah. Liak banjar griya, né rebut Gusti Patih. Yén né ngrebut jambah. Pang sing bocor, mara mlajah to mai. Mara bisa dadi bocor, mara bisa dadi gegenu. Sabalang. Nggih. Ratun-ratun liak kuda ada dini. Di payangan mai, Rin. Nah. Wanteng separing Bandungé. Ratun liak. Pantai fighting Bandungé. Nah, minjak iraga semengan di pekan. Kemudian, alih beguling. Ya. Enak pada waktu tu ya, ya. Iya, terus, terus, terus. Aduh, ah. Boleh. Wah. Ya. Menawa te yayate kewismuan sira walu. Mirip nih, nemu sira walu Natendira. Nih, mau ngomah. Nggih. Anu, anu enak sira tuan kebipraya anglarakan aji sesiran. Nah. Alih padang maling-maling. Alih padang maling-maling. Nggih. Minab niki padang maling, Du. Benar nika, Du. Oh, halo. Iya, penting kau nyemak sing orang maling betul. Nggih. Nggih, iya. Siap. Nggih, siap. Tuan Dewi Prayoga ngucaraken aji sesirah. Oh, mangke perlu mati lagi ngucaran mantra aji sesirah. Wah, Hyang Brahma Pasupati. Kula nawita nugraha yata angucaraken aji. Wah, saja. Wah. Apa? Ipun makesiab aji sesirep minab puniki sampun ngraksa. Polon. Sing sesirep to. Aji to. Ngentut to. Nyeh. Cedil. Ah. Punika fitnah lebih kejam daripada tidak memfitnah. Oh. Terus, ya? Bang. Serius, ya? Ini apa dia? Jelek di mana? Nah, nika nak wantah anu, wangsuh pada. Wah. Misi. Lah, awas kena. Boleh. Oh, benar sih. Nggih, titiang minyak mriku. Nah, coba, coba, coba. Ampun. Hah? Si anu bok-bok gitu, awak ci kok. Iya. Apa? Oh, coba ci ke mama. Iya. Apa? Iya, apa ci jangan ngaji. Awak ci lain dah. Jangan. Nah, coba. Saksana. Iya. Iya. Apa tuh, Bos? Apa tuh, Bos? Iya. Dah. Ini sing abang kerajaan ini abang cincok. Ada, ada, ada. Beturah. Panak cincok itu barang dulu ini. Inggih, tengah titiang kénten cingrok. Ngerok. Titiang sing ngedisis. Ngedisis. Lep, lep. Aduh, makan enak, ah. Amat kita sama nih. Ampun, ampun, kénten, ampun. Anu Raja. Tonton, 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 ya, ya, iki. Rakayana Patih Siwa Ganu sampun prapta marwani. Né, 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 né. Rian Patih Siwa Ganu suba dini di tongos. Ampun, awa ingkang gaga. Ya. Wipraya Amara Jaya panyanika. Jani sing kebongan jani kane Gusti Patih. Enak penadang siaga siap. Siagane lagune. Aduh, Sang Hyang Brahma Pasupati Sang Hyang Tiga Sang. Walungguh parwatane tutup gaga. Iya. Roh karyan Patih Siwa Ganu Amitusih. Waduh. Anang alat lagi. Wajib. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Apa kerasan? Apa kerasan? Hah? Hah? Apa-apa mirip, teka mai ngojog ané temu ka titiang, Sira Gandu. Jatuh. Titiang. Mabalik. Mabalik, Welunata, aduh, mabalik. Nggih, apa pelih? Ah, nggih. Sing inget, sing marasa pelih. Mabalik, matakon, oh. Hei! Walunata kirah koinane. Nyai Walunata. Bébék akéné tali ngatu wake. Nah, béng-béngan kuping Nyai tadi. Apa dimitanian di mulut wani? Waduh, kita kaya mangsa. Nah. Kapan singsal koinane ke wang ngelaraken. Lesti neluh kenerang jalan. Sayuwati. Nggih. Mati-mati wong tanpa dosa. Yo, nek kawinan dadi Gusti Patih jani jak ngajak jani ukudan. Anu leci. Woi. Yan tuhu mangkana beli kanang sucanto. Mapanyungsur, larang di kanang kanang, di kanang kanang kayu. Mapanana winarahaken dening sira kumpurawan. Sidi guru kawrat mata mau di kanang saritu. Mangkin kita batur, bahwa kadikanang kasatya Brahmana. Menawi kita awak di tangan kekuatan Siwa, hanya artinya itu. Yan kadi punika penikané sapunapi Palungguh Gusti prasida jagi nyawis. Riantukan Palungguh Gusti pinaka sisian Sang Maraga Nabe, Ibu Berada. Punapi? Waduh, ha! Wéh, wéh, waduh. Yén sing pet paduan Siwa Gandu, sing mai ngenun ka jagat Dirah. Saja yén sing udah andel, buka saktian sing jagat. Bani non mai. Kita anyemukaken Rwa Bhinneka raosang. Inggih, patut. Kadén sing ngerti. Nggih, Rwa Bhinneka nu wadah. Hei! Betul, lemah. Rwa Bhinneka ya tau. Rwa Bhinneka kalau orang. Awit saking dasaksara, yata rinikes menadi pancaksara. Nggih. Betul. Pancaksara rinikes dadi triaksara. Betul. Triaksara rinikes menadi dwiaksara. Yata kinaranan. Rwa Bhinneka narakanan. Mantap. Rwa Bhinneka rinikes menadi ongkara. Baik, ongkara Rwa Bhinneka. Yata nimitania. Nggih. Anu Surya, anu Candra. Oh, nika makawinan wénten. Anu cetanu, acetanu. Cetanu kelawan acetanu. Béh, yan kénten kadi wecanan saur pinaka Gusti Patih, dan dadosné manuk sakadi sané kagamel olih Sang Brahmana, kénten, nggih. Mangki sira wau ngatur polih, panguwatan lawan ingat itu kadi apa gawe aja tau. Mangkin, mangkin, mangkin. Éh, saja cara raos déwék. Tiang mula tosin Brahmana kéwala tepangan jani. Nglarang jani kabaos Brahmana Ksatria, patut. Brahmana Ksatria. Jadi, walu natén dirah nagih nganté madan panyupat. Kadi punika. Yén nak kanyemang panyupatan. Inggih. Apan gegelarné suba nganesti ngeluh derajatné, mamati-mati, jani nagih panyupat. Pamahang ngalih swarga, swargané cén kelalih. Dosa, dosa bas gedé. Bas gedé, dosa bas gedé. Ija ngalih jani ulian dosa liu, pang nyidang ka swarga. Iya. Sira walu yang Dadi sira walu nata minta panuwun lawan kita-kita tanpa wéno. Mangké kadi aku jeneng. Oh, titiang sampun nunas panyumbatan dados nénten kayun. Sapunapi kayun Palungguh Gusti Patih mangkin nénten. Wah. Kan ya bayun dia nanang. Wéh, cutet siwa kandu sing nyak kanyupat walu rateng dirah. Nah, kadi punika. Inggih, kendek nggih. Éh, kadi punika sapunapi? Sapunapi yan kadi model-model, éh, rumah, sedang luung maceraka. Dadi kurung maduang tiban makurung. Tumbén kadi ada nak nantang ojak mesiah. Kadi betet pancingan puniki. Wénten. Muka giling bener. Nggih. Gelar kesatria ada nak nantang cara jani. Sedang luung di sedang seduh ada nak ngicén ajang né. Né, boya, né, boya.